Suab quaj suab nyiag, rooj plaub rooj ntug rooj xais rooj lus, kev thab plaub thab ntug, qhwv yeej qhwv ywm, kev thab plaub thab xaiv, li no kuv tag nrho kev tsis zoo kev sib cav kev tsis zoo kev sib ceg. Nrog lub tsev los mus, kuv los aiv kuv vaj tsab xeem li, plaub xeem li no, ntuj duab ntsuj hlau no zaum no nyob huv kab. Los ob xeem neeg no kuv lwm no cov ntuj duab cov sawv daws xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, kuv lwm no lwm los nyob, kuv los nyob, dab nyob zoo, los nyob niam txiab niam txiv, nyob txawj hluas txawj plig, nyob nqaij ciaj zeb txhais ciaj txuas, zaum no los mus nyob ib txhiab ib txhis noj tsis pub kawg lub tau haus tsis pub kawg lub ntsis, zaum no los nyob dab nyob huv, los nyob dab nyob zoo, kom zoo dua txhua niaj, kom nyob zoo dua txhua mus tub fab kom nrhiav tau kub, mus laj fab, mus dawb mus tub fab mus zoo, mus zoo laj fab mus rov los txog vaj txog tsev zaum no, rov los txog vaj txog tsev.